Swan o Ringhpouc khou, he kandih kapwm. Kalum o Ringhpouc ta neihlana, kama khou guang o neihlamei lu swanna. Amuh zat rio Ringhpouc hei Ravguangc e twmei. Kamei rui aniu ta damclou the. Kumna aniu hei katuang e. Aniu hei kamei nunc e, aniu hei kalauziu nunc e. Thuanc kuna gut ro Ravguangc kai changmun khou. Kakai nung khou gut ro thuanna. Kata thuanc ku o khatni kata thuan o. Ringhpouc hei gay e, kamei rui aniu ta tak mak nga nzian bam e. Kamei kalat khat sini suai zat mak ge. Psalm 100 tuang bam khou tei pa paloumei, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng ruc khou chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Heikumhmei kaganv gaymei tiilouna bammei Ravguangc ta. Khatni kaneimei khou chakhwang swmei, aniu tuang leader swna bammei kaguayna ta ni thuanc kumei tuang the. Kathumhmei khou guang bammei maansei kathuicna ta Ravguangc zanc khou riuloumei tuang e. Asei Sunday kaganv gaymei laatowna bammei hei Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina kadallouna, chaengzaylouna, thuanc ku khang guang kaduaina bammei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu. Aniu tuang program hei kumna tat kei khang, kahouh khang kumna sw ru kho. Program hei tinna kha kumna pa kasuaklou ni the. Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, 4th January 2026. Kaganv ruina pung 10:30 khou ruina pung 12:30 nganv. Gaychamv, Pou Zian Zangthailung Panmei, Elder. Zayloumei, Pou Guisilung Gangmei. Lanpaimei ravsuai, zayloumei. Thuanna huayneymei worship team. Riuloumei khatni huayneymei ganv, Pou Khangthuiba Kamei, Associate Pastor. Tiipatmei ganv worship team. Tiipatmei khang huayneyloumei, Pou Matthew Kamei. Bible pamei Lankhammei Gangmei. Gaychamv, aniu khang pari pou rui phungc guanglou puni. Mi tei luai kan e tu thei, Maniat Taktu, Pou T. Juda Pamei, Pastor. Tithaymei ganv, Piangpatmei Lu, worship team rui laalou puni. Nimloumei ravsuai tei aniu tuang pastor rui luai suailou kan e tu thei, mi tuang worship kaganv hei luailoumei sw puni the. Daw thu aniu tuang program kaguayna hei katguloumei swna, Ravguangc khou katgulou kho, thay mak sini, biu mak sini, abe thangc rui meic guayna phaan swna huayneylou khang the. Zauzian rui kanganv maeng nzianlouna kadallouna bammei ringhmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e. Kalam kiu thu asei kaganv gaymei aniu guayna khang tiilouna, mi bam khou nang ta thuanc kuna nang khou huayneyna khang, khatni aniu guay tuang purit kaguayna tei phungc guanglou dat khang nang ta thuanc na buan nimei tuang kaganv hei nang khou nsinlou pi tuang the. Khatni nang tuang latkaeng, nthanmei latkaeng khou sharing swlou nimei aniu tuang speaker u khou ni nang rui lamluailou pu tho. Nang tuang Bumaengh Nthanmei tu ruina lamluailouna kage naimei, aniu khang Bumaengh tuang panty daic thau nuhmei tuang lat salou swan kaguayna tei nang rui tiilou pu tho, nang khou nsinlou pi tuang the. Swanmei nang na ta ni zaylou padiu khang, mi tuang program zay kai nimei kaguayna hei nang rui dingduanglouna sanduanglou padiu khang, zayduanglou padiu khang nang khou nsinlou pi tuang the. Khatni mi tuang program khou kazauhlou nimei khatni participate swlou nimei azuh kaguayna ta nang khou nsinlou pi tuang the. Nang ruina khalouna, nduanglouna, nang tuang Bumaengh Nthanmei tu rui kaganv kathuicna khou lamluailouna padiu khang nang khou nsinlou e. Khatni mi tuang khou program khou nang ta thuanc ku linina, nang khou huayney nina guang bammei maansei kathuicna ta mathiuna ta nang baanc khou nsinlou e. Aniu guayna tuang lungning hei nang ruina swnthanlouna, laanc patlouna, nang tuang Bumaengh tuang panty khou daic thaumei tuang kaganv tei tiswlou padiu khang nang khou nsinlou pi tuang the. Saekmei duimei aniu tuang kaganv kaguayna hei, khatni mi bam khou rui luai pat dam mak san, suaihiam tuang khwang ganv tei tiswlouna, nang tuang Bumaengh Nthanmei tuang lamluailouna padiu khang, Jisu zanc khou rui nei pi tuang the. Amen. Ntaw thu, aniu khang thuanna huayneymei kaganv tei kumna worship team khang kumna tiilou ni the. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Guang ta daina thangc ku e. Kumna, sei lou thuan, nang bam ganlou khou, nang huayney dai cho? Guloumeipu Khrista zanc khou kazauzian khang nang huayney dai cho? Sei ngi sw khang aniu makumh chamna swan cham kho. Lusing 400. Sei lou thuan nang bam ganlou. worship team meic guayna ta thuanc ku the. Thuanhmei khou zay chuyna zayloumei kaguayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan diu. Kumna ntau hei riuloumei khatni huayneyloumei kaganv, aniu nzianmei chakhwang swmei aniu tuang associate pastor kaganv laalou kan diu. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Sei hei special swmei Sunday the, first Sunday of the year 2026 khou guanglouna bam gaymei guay ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina thuanc riumei tuang e. Guanglou bammei kaguay khou, alau thiam thau kaguay khou Khrista tuang suaihiam khatni chuzaenghmei tei naimei sw diu tho twna RCFD tuang ministry zat thangc ruina kumna riuloumei tuang e. Mpeyna neihla e, churimei ganv khou phuamling ta nzianmei, Ravguangc ta nzianmei nai twna heikumhmei tuang churimei ti hei khang nga guangna kadam laa chamna bam khang ta mpeyna neihla e, mpeyna thuanc ku e twmei hei kumna phuamling zat thangc rui ni ndauhmei tuang the. Kumna sei hei thowkumhmei reyliangna mei tuang phuamling khou guangloumei nai bampui thei nzianlouna dingthaulou pu o, nangniw lwn thaylou ni e, nangniw ta how towlou ni e. Kumna reyliangmei swna guang bammei naipui thei kumna nzianna kabam bam khou dingthaulou pu o twmei zaenghuaymei tuang e. Gay themei sei hei nai rap tu mak khwan di the. Kumna guang tan tan bammei guay ta ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Kumna aniu thayna bammei tuang de the tiki, mei tuang Sunday guang nam khang, mei tuang Sunday pum hei ravkai tat nam khang twna karamna guang bammei hei mpeyna nai e. Ravkai ku nam khang twna taanv phumei khou Saturday, Sunday off naimei tuang taanv twna phu bammei mpeyna nai e. Saturday, Sunday off mak tina mei tuang taanv tei phang khang twna taanv kalai datmei kani mpeyna naina bam e. Na khanungc pastor ruina aniu tuang faithful members nunc ravkai khat sini miss sw makmei nunc ta kaw puna appreciate swna rav kalum nunc thuanc kulou kummei tei, mei tei kumna tarina ravkai ku nam khang twna taanv khou ruina, zip kan, zipmei khou ruina, tuzangmei khou ruina, tabui bui khou ruina kum guang nak khang na karamna bammei mpeyna nai kumna guang tan talouna bammei faithful swna, committed swna guangna bammei members guay ta ni daina thuanc kumei tuang e twna kumna zaenghuaymei, sandauhmei tuang e. Kumna guang datmei tuang Sunday kaguay khou aniu kumna mei tuang kadam hei Sunday pum hei lana bam puni the, kumna mei khou ta ni kadam laa chuyna laalou pu diu khang twna kumna members guay ta ni kumna zaenghuay datmei tuang the. Kumna aniu khou Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu tho twna salou ni the. Kumna taw thu huayneymei ganv tei kumna laa khou, reyliangmei khou thuanc kumei tuang dam laa khou, New Year nei tei ni kumna aniu thuanc kuna huayneylou kan the. Kum di sini sei hei ni thuanc kulou da khou, ta kamei tuang Sunday khou ruina, ta kamei tuang tingkum khou ruina sei hei tingkum gaymei zay paloumei khang ta kumna thuanc ku khou, mei khou tei kamei kamei rui thuanc ku nimei nai bam kan the, meic guay tei kumna thuanc ku chuyna thuanc ku khou, kumna chamna meic guayna lungning chamna huayney nimei twmei ta kamei tuang Sunday khou ta ruina, no, ta kamei tuang tingkum tuang Sunday azuh guay khou Ravguangc ruina gayna duangloumei khang ta kumna thuanc ku khou, kaneimei khou ruina sei hei Sansan tuang birthday e, Oja Matthew rui puanmei Sansan katuang birthday the, kakaipouc khou ruina tingkum ruh tangmei the twna sa e. Kum thena kakhang ni kumna huayneylou khou, pum gay rarih gayna Ravguangc ta thaymei na swna, puipu latpiu, phuamling latpiu twna kandihmei khang gaanhmei riu swna lungcgaanv ta kamei na tei sw diu khang kumna kakhang kumna huayneylou khou, kumna kakai rui ni Ravguangc ta thuanc kumei swna offering ni daina kumna tiguanglouna bam e, kumna mei tuang offering hei ni Ravguangc tuang guangcdic khang piulou diu khang kumna huayneylou zut di khou, kumlana kaneimei khou ruina Sansan rana pat twna confuse sw pung the, akai San tei ni, San gay thuilou tu di khou sei thu ni, kapui hei hospitalize sw bammei tei kumna kai kai tang a zaeng swna bam the, kumna mei khang tei thuanc kulou khou, phuamlingmei guay ruina nthukna nzianna huayney tat tatloumei paan khou ruina hospital tuang duan guay khou complication makna gayna luailouna kumna kai kaina zaeng thak bam the, kumna mei khang ta ni kumna thuanc kulou di khou, kumna phuamlingmei guay ta ni huayneyna kadatlouna bam khang ta thuanc ku e twmei ni kaikhunc zat thu rui ndauh sadauhmei tuang e. Kumna kaneimei khou ruina sei hei Sunday School tuang department khang kum kalum puni the. Alau nunc kasek guangmei nai, guang makmei nai, kumna oja nunc ni kai tat kanmei nai twmei zaeng khou ruina sei hei kumna kabam kabam khou dungclou puni the, oja guay ni, alau guay ni. Kum sini aniu guang bammei guay ruina Sunday School tuang department khang hei kumna huayneylou khou twmei zaeng huaymei tuang the. Kumna kathumhmei khou, mei hei ni aniu thukna huayney khanai the. Sunday 2026 khou Sunday kaguay khou thu aniu kariuna Ravguangc ta thuanc huaymei hei kumna nai bam puni the twmei hei khou nai bam the. Kummei cho tiki kandih tuang cham, kandih tuang situation hei zauhmei ganv khou hei Christianmei nunc kariumei tei ti hei tina allergic swmaimei tuang, aliumaimei tuang pressure hei tina kumna howna bam e. Kummei zaeng khou ruina mei tuang Sunday khou aniu kalum puni the, guang kariu puni the tw bammei tuang Sunday, 2026 tuang Sunday kaguay khou hei disturbances makna, baihmei tuang external tuang tii kaguakmei ruina aniu ta mei tuang Sunday kaguay khou tii kaguak makna, kumna 2026 tuang Sunday kaguay hei ni thuanc huaymei khou, ravkai kumei khou, Bible study swmei khou, tabui bui bam khou aniu kariumei kaguay khou Ravguangc rui aniu ta chaengzaylouna bam khang twna kumna 2026 tuang Sundays kaguay khou ni kumna thukna huayney khou kalam thu aniu Sunday khou phuamling swna guang kariumei zaeng khou rui mei hei thukmei tana khat the kumna baihbaihmei ni nai bam de tiki mei tuang Sunday guay khang hei kumna huayneylou khou twna kumna kariamei tuang e. Padeihmei khou ruina kai thangc tat kanmei nunc gut dat punimei khang tei kumna huayneylou khou, kaniw gut zay nimei kasaek nai, gut khapmei nimei nai twna bam e. Kumna chaengdui kaguay tei Ravguangc rui gayna duanglouna tat duanglouna khou hei Delhi khou gut dat tang ngam khang kumna huayneylou khou. Kumna now swnuhmei khang kumna huayneymei ganv nai da khou. Khou hei ryanrana bammei gaanvsaekc naina bam e, mi khou Poubauh, Ravguangc ruina healing swlou padiu khang, akai san kai khang hei kumna, akai khang kumna huayneylou dat tho. Kumna katuang surgery hei ta kailou bam the kum si thu pu raeng twna kai khou bam bam puni e, kumna mei tei full recovery khang tei kumna huayneylou dat padiu khang kumna zaenghuaymei tuang the. Kumlana pastor kai rammei twmei ta the, kazanc ni thay mak ge ki pastor ruina kumna information tina kumna tiilouna bam e, kumna kakai khou hei kumna tinduangmei patna bam e, kai lungc kariuna thu bam bam e tiki, meicrammei tuang foreignmei tuang citizen le lungc chammei Koreamei pu e twna sa e, kumna mi hei kakai khou thei swnuhmei kumna ryanramei patna bam e twna sa e, kumna pastor rammei, pastor tuang karamhmei pui kai khang ta ni kumna huayneylou khou. Kumna mi khou tei Ravguangc ruina kazauhlou diu khang, kumna ryanramei nai bammei tei kumna Ravguangc phungcluanglou diu khang. Kumna kage naina bammei sick and needy, taanv dui kage naina bammei, ruprian kage naina bammei, ram mak ge thei, pochei kage naina bammei, ningting kage naina bammei, phuna bammei kaguay khou kumna Ravguangc ruina kage naimei guay tei tiilou diu khang twna kumna aniu kumna huayney khou. Khamhmei khou ruina, kamei kamei ruina huayney nina Ravguangc khou poulou nina guangmei tuang ravsuai kaguay tei kumna karang karana kalung kumna Ravguangc khou poulou khou. Meic guay hei kumna huayney kei kan thei, ding bammei suang khwan sini ai kumna huayneylou puni, ningtow da gay khang ai sam masa keylou puni the. Thanksgiving ravsuai nai khou, Chansan tuang birthday khang, kumna sangay thuailou pui gayna kei datmei khang, kumna Sunday School Department khang, 2026 tuang Sundays kaguay khang, kumna kai thangc rui gut dat nimei nunc khang, now swnuhna bammei guay khang, kumna karan karana katuang personal tuang prayer request naimei tei kumna Ravguangc khou poulou khou. Meic guay hei, meic guayna khwan khat pana kumna kalum khou. Zauzian thaymei Kaipouc ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e, sei hei aniu khang Sunday gaymei, reymei Sunday swna nang rui tiilou the. Kumna aniu nang zanc ta thuancna, nang khou ruina aniu suaihiam laatowna, nang khou ruina aniu katiuloumei pumtan laatowna, mi tuang tingkum ta kei ngam diu khang, nang baanc khou aniu tuang panty hei nsinlou e, nang ruina taanv daihmei talouna bam khang ta thuanc ku the, ringhmei Ravguangc, aniu nang zanc khou guang kariuna bam khou, Poubauhmei, nang tuang zauzian, nang tuang chaengzayloumei tei aniu phaeng zaumei tuang e, ringhmei Ravguangc, sei chwn khat chwn lung khatna swna, ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc e. Ta kamei tuang tingkum khou ruina sei hei nang ruina aniu ta gaymei tuang Sunday duang palou the, kumna mei tuang Sunday khou hei aniu kahawmei, aniu ruina lanimei, aniu ruina chwnmei kaguay nang baanc khou ni phungc guangmei tuang e, ringhmei Ravguangc, kumna nang rui aniu khang mei tuang Sunday gaymei tiiloumei, mei tuang tingkum kathan gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Now swnuhmei ryanramei, guang tang makmei, tinduangmei, kandih panty khou mak, makna nuh makna, ariu mak nuh makna ariu bam khwan sini nang rui aniu ta ti hei mei tuang kumhmei kariumei tuang ganv hei khat sini tii malou mak nga, kariu kandiu khang twna nang rui chaengzaylouna, nang rui nkhavlouna, nang rui nduanglouna bam khang ta thuanc kumei tuang the, ringhmei Ravguangc. Kumna sei hei Sansan tuang birthday e twna ringhmei Ravguangc, kaikhutmei ruina neihlana thuanc kuna, phuamlingmei guay ruina huayneylou khang, thuanc ku chamlou khang twna, sandauhlouna bam e, ringhmei Ravguangc, mei hei Nang hu khou, nang mei nunc hu khou nsa dauhlouna bammei hei, mei Ravguangc, nang zauzian gaymei paan e, kumna sei. Sansan rui tingkum ruh tangmei tuang panty swna lungc guangmei khou Poubauhmei nang rui nkhavlou kan e, kakhang kage naimei azuh guay nang rui tiilou kan e. Ryanra kaimei ganv khou, swnu guangmei ganv khou nang rui tigaylou kan e, Ravguangc. Kapui kapu khou khatni kaikhunhmei kaguay khou nang rui suaihiamlouna, ningtinglouna, sansan ta ti hei gayna, makuat thau diu khang twna ningting khatni pumtan tiilouna kakhang kage naimei kaguay tei provide swlou bam e, ringhmei Ravguangc, mei khang ta thuanc kumei tuang e. Kumna sei kaluai dana ringhmei Ravguangc, sansan ta ti hei nang ba khou nsiloumei tuang e, nang rui nkhavlou pu o. Kapui bung lungc khou ruina nang damclou rap khou ruina sei nganv gayna lungc guangmei kumna, guang danmei tuang kaganv azuh khou, kapanty azuh khou, tingkum azuh khou nang rui nkhavlouna kata zaylou pu o, ringhmei Ravguangc. Kakhang ningting pumtan kage naimei gaymei ta tiilou pu tho, ringhmei Ravguangc. Pum gay rari gaymei tiilou pu tho, ringhmei Ravguangc. Kadai swna ringhmei Ravguangc, thukliangna nang ta thay nimei, nang lat chumei khatni nang lat piumei tuang lungning tei ringhmei Ravguangc nang tiilouna, tabui bui bam thangc ta bam puni, lairik laisu chamkauhna bam puni, bu neih lam thayna bam puni, ringhmei Ravguangc, nang ta muh mak nga, nang theilaymei khatni nang khwan chumei, nang lat piumei na swna lungc lana nang tina hym lungcdauhmei na swna lungc kan diu khang nang ba khou nsiloumei tuang e. Kakhang kage naimei rup rian gaymei ni tiilou pu o. School khou bam puni, tabui bui ta khou bam puni, ringhmei Ravguangc, kata gay khang duanglou nimei, kata chamlou nimei, kata katiulou nimei tuang rup rian kaguay tei ringhmei Ravguangc nang tiilou pu diu khang nang ba khou nsiloumei tuang e. Kata chamlou nimei Sunday school tuang uza bam nuh e khatni kaikhunc khou bam nuh e, school khou bam nuh e, kakhang gay khang chaeng dinclou nimei gaymei uza guay ni kakhang tiilou pu o, nang ba khou nsiloumei tuang the. Kumna ringhmei Ravguangc, kamei rui kasaeng kadai gayna zaeng dai thaumei ganv khou ning ta nang ta muh mak nga, nang ram gay tei lungclian tana lungcchuina lungc kamei na sw diu khang nang ba khou nsing kaluailou datmei tuang e. Mi na rap mak ge ringhmei Ravguangc, san gay thuy lupui ruina ni taw hei gayna kai kai tangc bam the, kamei recovery sw khang kage naina bam e, mi khou ni Poubauhmei nang rui kazauhlouna suaihiamlouna, mei Ravguangc nang rui taloumei, nang rui nkhavloumei kaguay tei aniu thuanc kumei tuang e. Kumna mei Ravguangc, Sunday school department kaguay khatni ringhmei Ravguangc nang tuang suaihiam ta kamei tuang tingkum khou tei tiilou the, kumna sei luan hei ni, sei tuang tingkum hei ni mei tuang suaihiam tei kumna ringhmei Ravguangc aniu laa dat nina nang ba khou nsing kaluailoumei tuang e. Alau gaymei azuh ni tiilouna bam e khatni uza gaymei azuh tiilouna bam e. Mei tuang ministry hei ringhmei Ravguangc gayna tat kei dat ngam khang nang ba khou nsilou e. Alau kage naina Sunday school khou guang khang kage naina bammei kaguay tei ni Poubauhmei nang rui duak nganglou pu o, nang ba khou nsilou e. Uza kage naimei kaguay ni nang rui na gay gaymei tiilou pu o, nang ba khou nsiloumei tuang the. Alau kasiamhmei tuang taanv khou ringhmei Ravguangc, phuamlingmei guay ruina lungh gutna tat gut bam khou ringhmei Ravguangc, lungh phuamlingmei rui lungh gutna taanna bam khou nang tuang suaihiam, nang tuang zayloumei tei kage nai e. Kummei zaeng khou rui nang ruina bam duanglou, nang rui tat duanglou, nang mei tuang ministry ni gayna tan suk dat diu khang nang ba khou nsiloumei tuang the. Sunday azuh hei ringhmei Ravguangc 2026 khou aniu ta kei puni. Mi tuang Sunday khou ringhmei Ravguangc nang lat theilayna, nang tuang kahawmei nang ruina nuhloumei theilayna Sunday pum hei aniu guang kariuna bam e ringhmei Ravguangc. Mei kariumei ta ti hei ringhmei Ravguangc, gay makmei ruina, nthiammei ruina, kahaw makmei twmei hei ringhmei Ravguangc aniu thay e. Kariumei ganv khou saeng thau dai thaumei, kariumei ganv khou bumaengh tuang luan khang khatni baihbaihmei tuang luan kaguay khou aniu saeng thau dai thau lana pumtan phang nimei ta ti hei gay makmei nunc ruina kahaw makna bam e ringhmei Ravguangc. Kum bam khwan sini nang lat piumei, nang lat ruina dinhmei theilayna ringhmei Ravguangc aniu Sunday kapum hei 2026 tuang Sunday kapum hei aniu kariuna bam puni, thuanna bam puni, nang tuang lat kathayna bam puni. Mei tuang Sunday kaguay khou Poubauhmei phuamlingna, phuamling ruina kariulouloumei bam khou ringhmei Ravguangc nang tuang khaloumei, nang tuang protection tei tiilou pu o twmei nang ba khou nsiloumei tuang e. Mei tuang Saint Thomas khou ni guangna kariuna bam puni, kum bammei ganv khou ringhmei Ravguangc gay makmei tuang external tuang influence, external tuang disturbances kaguay tei Poubauhmei nang rui lagatlou o, nang ba khou nsiloumei tuang the. Kumna kailuang thangc ruina gut datmei, phuamlingmei members azuh ni naina bam e ringhmei Ravguangc nang rui kaniw ta gayna duang gut tangclou dat puni khang nang ba khou nsilou e. Kailuang thangc taanv nimei, ruai nimei kaguay tei taanv thuy ruai thuylou lana mei bam khou gayna gut dat tang ngam khang kaniw tuang chaengluan kaguay khang phay kamv kaguay khou kasuak kaguakmei makna gayna gut tang diu khang nang ba khou nsiloumei tuang e. Naw swnuhna bammei ni naina bam e ringhmei Ravguangc, sanpui ti hei nang ba khou nsing kaluailou datmei tuang e. Kamei recovery sw chuyna sw dat kan diu khang nang ba khou nsilou the. Churimei zaeng khou ruina khatni gandai swna lungmei zaeng khou ruina katuang sw zam kaguay tei gay nianmei khatni guang tang makmei azuh ni nai bam e. Kummei sw tiki Poubauhmei nang rui nang kai kahilouna kamei rui tu bamna bam, tuna bammei, laatowna bammei medication kaguay khou tei Poubauhmei nang rui zauclouna gayna katumna gayna ngam khang nang ba khou nsiloumei tuang the. Kumna aram lungzaengmei kai khou katuak ryanramei patna bammei hei ni Poubauhmei nang ba khou nsilou the. Takumhmei tuang khou ruina pat tuang cho, takumhmei tuang khou ruina Mei tuang ryanramei hei guang kathu cho twmei aniu thay mak khe tiki Poubauhmei nang ba khou nsinlou e. Thei sw nuhna bammei, ryanrana bammei khatni latgay lu gayna bammei kaguay khou nang ruina kham chulou padiu khang nang ba khou nsinloumei tuang the. Aniu thay makmei paeng thangc nang ruina taanv daihmei talou padiu khang, nang ruina situation kaguay hei control lou padiu khang nang ba khou nsinlou e. Mi na ram manga taw phuamling khou baih baihmei tuang khu rapian ruina guang tang mana swna nuhna bammei kaguay hei Poubauhmei nang ba khou nsinlou e. Nang rui tigaylou padiu khang, nang ruina suaihiamlou padiu khang, pumtan tinailou da padiu khang nang ba khou nsinloumei tuang the. Kumna mei Ravguangc, physical tuang sickness ram manga, mental tuang khatni emotional tuang, spiritual tuang sickness hei naina bam nuh e. Naw sw nuhna bammei hei ringhmei Ravguangc, nawna bammeipu na si, nawna bammeipu kamei kahak sini thay mak bammei tuang leina nai bam nuh e. Lungning tuang leina, baih baihmei tuang leina gay makmei azuh naina bam nuh e ringhmei Ravguangc. Heikumhmei tuang thay tak makmei tuang sw nuhmei kaguay khou Poubauhmei nang rui kazauhlouna, tigaylouna nang rui nkhavlou o, nang ruina zauzianlou pu o twna ba khou, church tuang member kaguay hei nang ba khou nsinloumei tuang the. Kumna ringhmei Ravguangc, aniu ruina, aniu tuang lung khou naimei, aniu ruina meic baihmei khou sa pat ngam makmei, aniu tuang sumei, aniu tuang kahawmei, aniu tuang concern kaguay tei nang ba khou nsei hei nsinlou kan e. Nang ruina mi tuang ravsuai kaguay tei dawlou pu o, aniu khang gay rapmei tei ringhmei Ravguangc nang rui talou pu o. Kumna aniu rui nei thay makmei azuh, aniu ruina ning pat thay makmei azuh ni nai bam kan e, kage nai bam sini. Kumna meic guay tei ni Poubauhmei nang ruina zauzianlouna, nang rui nkhavlouna aniu khang kage nai the, gay puni the twmei guay tei ringhmei Ravguangc nang ruina tiilou pu tho, nang ba khou nsinloumei tuang the. Mi ravsuai kaguay hei ringhmei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kanu hei nai e. Amen. Tau hei kumna tiipatmei ganv hei kumna laa khang sw kho. Worship team kaguayna ta kumna guanglou dou padiu khang kumna zaenghuaymei tuang the. Tiipatmei ganv khou aniu guay suanlou khang lusing phay thupna, reydeina kathumh. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam ta ganv mak a thuanc ku e. Kalam thu nang rui sei tingmik Sunday, 2026 tuang Sunday reymei, nang rui kaganv gaymei nuhlouna, nang ta thuanc ku khang maansei kasing gayna thau guangloumei ta kaganv mak a thuanc ku the. Kumna aniu guay rui nang ta thuanc ku khang guangmei ganv khou, aniu khang nang rui suaihiamloumei tithe offering, thanksgiving, kumna kati tina sini Ravguangc nang tuang guangcdic khang sinpiu kandi tho twna tiipatlouna bammei tuang syan bam guay hei nang bam silou e. Nang rui sinswlou o, nang rui swn thanlouna nang tuang guangcdic khang tisinlou o na nang khou tiiguloumei tuang the. Kumna tiipatlouna bammei kaguayna khou ni nang rui pum gay zei gaymei, tiipatmei tuang suaihiam tei mbuna laatowmei puipu nunc sw bam diu khang Ravguangc nang khou tiiguloumei tuang the. Kumna thow kumna rui asei hei tiipat ni sini kadaw sa mak nga bammei nai nuh e. Kaniw guay khou ni guang tamei ganv khou taanv lan gaymei tuang suaihiam tei tiilouna Ravguangc nang khang mbuna tiipat dat ngam khang ni nang rui suaihiamlou tho nang khou huayneymei tuang the. Kumna sei taw tiipatlouna bammei tuang syan bam kaguayna hei, offering kaguayna hei nang rui sw thanlouna, suaihiamlou tei khang hei lam guayna hei Nazaretmeipu Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e, Jisu zanc khou rui. Amen. Chakhwang swmei, aniu tuang huayneymei kaganv laalou kamei, aniu nzianmei aniu tuang associate pastor khou ni thuanc ku the. Khatni ntaw hei tiipatmei kaganv khou worship team khatni chakhwang swmei nzianmei Apou Matthew karuh khou ni twna meic guayna ruh khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu tho. Kumna ntaw hei Bible palou nimei kaganv pary hei guang puni the. Kummei zaeng khou ruina hu kasuak nga Bible palou nimei khang tei Lankhammei Gaengmei kamei ruina palou kandiu. Bible singguangmei guay rui zauc chamlou khang Nehemia 1 tuang 1 khou rui 11. Nehemiah chapter 1 verses 1 to 11. Mi hei Hakalia rui puanhmei Nehemia rui talou kanmei taanv chak e. Kapy ruc khou, Nehemia rui Jerusalem ta nzianmei. Arthasasta rui Persia guangcdic tuang guangcdaihmei swmei tuang chuihmei kum Kislev bu khou, Nehemia ai Persia guangcdic tuang guangc kaidai Susa khou bam khwan e. Khoutei achana swmei ganv khat, Hanani twna kawmeipu, meic gaanvsaekc ta nduangna, Jerusalem thangc rui guang khwan e. Jerusalem lam khou khatni Babylon khou rui han guang dat kanmei, aniu Jihudimei nunc lam khou ai rui kaniw khou than khwan e. Khoutei ringc bam duhmei nunc khatni han guang datmei nunc tei kungsina bam e khatni kaniw daeng khou lungc kuay bammei zaat baihmei nunc rui kaniw ta malana bam e twna kaniw rui akhou raclou the. Jerusalem tuang raengc guay pang ngamna ganclou bam di he khatni raengc kaikham guay tei ni mei nteiloumei tang tei kasiamhlou datmei he twna ni kaniw rui raclou the. Mi guay tei chu pwkhou ai dungc keyna kap the. Tingmik rambiu daw ai azang sina, tuzang makna kapna bam khwan e. Ai rui Ringhpouc Ravguangc khou kumna huayney the. He Ringhpouc tingkauh Ravguangc, daihmei meicpingmei Ravguangc, nang ta nzianmei khatni nang tuang latdanv piumei nunc khou kalatding suaizat makmei, suaizat makna bammeipu, nang bang Israelmei khang zingbangc kalanv huayneyna bammei ati hei zauclou o khatni ai rui neymei chulou o. Ai khatni Israelmei aniw rui nkhuailoumei guay nang hu khou kalauh e. Aniw pupouc nunc khatni ai rui paap taanv the. Aniw nang nuh makmei simei taanv taanc the, khatni nang tuang latdanv piu mak khe. Nang bang Mousi khou nang rui tiguangmei latdanv guay tei aniw piu mak khe. Israelmei nangniw akhou lwmnuh mak ge thei, ai rui nangniw ta zaat pang khou zinphaklou puni. Tiki nangniw akhou karih guang datna atuang latdanv guay tei piu dat ri thei, nangniw ta kandih tintow nganv zinphaklou sini, ai rui nangniw kalummei bam khang kadaloumei bam khou tei phungc guanglou dat puni twna nang bang Mousi khou kadiloumei tei ntaw ningtowlou o. He Ringhpouc, kaniw hei nang bang nunc e, nang mei nunc e, nang tuang daihmei ngamv khatni pumtan rui nang rui kaniw ta kan patlou the. Ntaw hei ai rui huayneymei khatni nang ta chakhwang champouh swmei nang bang nunc rui huayneymei hei chulou o. Ai rui karam bammei hei asei hei tiguang tangclou o, kumna guangcdaihmei rui ata zaucnzianlou khang tiswlou o. Mi dau tei ai guangcdaihmei tuang zauh sinmei swna bam khwan e. Kalakang thanmei pa paloumei ru khou khatni chuloumei guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw diu. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Katuang thanmei latkaeng khou pa paloumei kei ru khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan diu. Khatni chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei mbumei naimei sw kan diu. Kumna ntaw thu aniu khang gaychamv tei guang puni the. Chakhwang swmei, aniu rinzianmei, chai zaeng a, kakhang tei kumna saengmei duimei, kaguayna tei kumna tiiloumei tuang the. Aniu guayna khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina lamluailoumei sw kan diu. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna kaneimei khou aniu tuang pulpit ministry rui ni akhang sei nthukmei tuang kaganv, special Sunday khat khou Ravguangc tuang lat share sw cham khang kaganv tiiloumei ta daihna thuanc ku e. Kumna reyna neihloumei tuang tingkum kathan tuang greetings tei ni guay khat ti dat kalui e. 2026 tuang kum hei ni Ravguangc tuang suaihiam mbuna laatowmei tuang tingkum meic kathuicna khou naimei sw diu o. Kumna aniu tuang scripture portion pou panpui ta pou ganvna poulou kan the. Mi tuang pary tei Nehemia tuang pary hei kathan ram the, aniu chuna sw guang tuang ni the. Kum sini sei hei ni matak khat tii ningtowlou dat kalui ze ho ta ning e. Kalam thu Ravguangc tuang lat hei pou guay khou meaning khat, pou pat pou dat kanei khou meaning khat. Kumna Ravguangc tuang lat hei poumei sik khou suaihiam kathan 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 na tow e. Kumna sa khang sei hei ni meic kathuicna khou katina sini lou tow pung e twmei machun gayna mei tina prepare swlou e. Kumna mi tuang pary hei, Nehemia tuang pary hei, setting hei matak khat zau khou Persiamei guangc ruina guangc swna mak khou, Persia hei world power swna mak khou, Persiamei guangc hei kandih pum tuang guangc the. Mi tuang ganv hei tei tabui swna Persia tuang guangcdic khou Nehemia Israelmeipu, Jewishmeipu bam bam tuang. Zaumei ganv khou Israelmei hei Egypt khou ruina Moses rui zay kuan paloumei tang tei Ravguangc ruina kaniw tuang guangc swna lungc mak khwan e. Kum sa tiki Israelmei nunc pang na aniu khatni guangc tio, guangc tiona nei bammei ganv khou Ravguangc rui kaniw tuang ningmei ta grant swlana guangc tiilou the. Saul guangc ruina tingkum rikdei rule swlou e. Mi tang tei David ruina tingkum rikdei rule swlou re. Mi tang tei Solomon ruina tingkum rikdei, tingkum 120, united monarch, tingkum 120 hei Israelmei hei kandih akhatna swna kumna lungc mak khwan e. Mi tang tei Solomon na Ravguangc sw datmei ganv khou kandih ta, mi tuang Israel kandih ta zay ntamlou kanmei pary ta ni thay the. Zat, duipi zat thangc twna tribes ruh ruina guangc kandih baina ta kan the. Mi ta northern tribe, am the Israel twna thayna the. Southern bia hang bam duhmei twna Judamei tuang guangcdic swna tribe kanei na ruina rule sw the. Mi tuang tang tu ma kai kai kaimei ganv khou 720 BC zaeng khou tei Assyriamei nunc pang ruina northern tribe ta capture sw the. Kumna kaniw captive sw ta the. Mi tang ta after around 150 years bam dammei tang Juda nunc kandih tei ni Babylonmei rui kaina capture sw the. Kumna Babylonmei ruina capture swna mi tang ta, mi tang ta Israelmei hei nation twna khatna si mak khwan the. Mi tuang tang tei Persiamei ruina Babylon ta kaina capture sw the. Persiamei guangc sw daihmeipu Cyrus twmeipu ruina kaniw khang grant swlou, Israelmei nunc pang thu tei thu, nangniw ramh ta du the, nangniw ramh ta dat lana nangniw tuang temple build up sw du tho, nangniw tuang city kasiamh thau da tho twna grant swlou twna maansei 50,000 daw hei Zerubbabel twmei tuang leadership bang khou around 538 BC zaeng khou ta Israel hang ta ta tuang the. Ta dana kaniw hei capital build up sw de the, kaniw tuang guangcdic ta scatter swmei guay ta karamna swan de the. Heikum sini tingkum 100 ro ro bam dammei tang ta tei Nehemia ruina mi tuang pary sei tuang pou bammei tuang pary ta kahawmei tei tingkum 150 daw tang dammei 100 bu first return group ta kamei tang ta, second return group ni Ezra rui lead swna 458 BC zaeng ta ta da di e. Mi tang ta sini kaniw tuang Jerusalem tuang temple hei sini build up swluai mak nga, khatni Jerusalem tuang wall hei pang bammei lulung ta pang bam di e twmei tuang cham ta sw the twna. Kumna Kislev twmei tuang bu hei, in the month of Kislev, in the 20th year, While I was in the citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile and also about the Jerusalem. Kumna exile khou rui takaimei khatni guang tamei nunc cham tei chu nina than khwan e. Mi ta Kislev twmei tuang bu hei, mi ta kaimei khou, setting ta kha sw khou, Nehemiah rui na pi tuang ganv khou, guangc tuang cupbearer twna sw e. Cupbearer hei aniu chumna zauh laina ta bam tuang cupbearer ramei. Cupbearer ramei hei, guangc tuang position khou daic liangmei guangc tuang advisor kummei the. Closest to the king. Maybe second closest to the king. Kaguangc now tang sw bam khatni nuh e. Kumna kamei hei guangc tuang cupbearer swmei hei, maansei fit swmei, kalun kachu gaymei, katuang ningting naimei pu rui na sw tuang de tw e. Mi tuang King Artaxerxes Longimanus twna sa e. Mi zanc sa si e kamei hei Syria, sorry, Persiamei guangc 464 to 423 BC kakhou kamei guangc swmei ganv khou the. Kumna kamei, guangc tuang cupbearer swmei hei kalun kachu gay nina de, kandih tuang ningting nai nina de, converse sw chuina sw nina de, guangc tuang court khou, guangc rui na advice seek swmei ganv khou kamei sw ngammei maansei akhat sw nina de. Kumna Ezra, sorry, Nehemiah hei guangc tuang advisor, guangc tuang cupbearer swna bam khwan e twna sa the. Hei kumna Nehemiah tuang pary hei aniu zauc dat zauc datna zauc kei twmei tuang the. Kum lang khou kalang panguh khang sw bam nuh e. Kalang panguh hei aniu sw gay khang chapter 1 ta zauc ta concern, si rui na khou the, ningtow gay khang. Concern, Nehemiah tuang concern for the Jerusalem city. Kumna kaneimei khou chapter 2 to 3 ta zauc ta construction of the wall, construction swmei tuang pary ta kai puni. Kumna kai rei tha 4 to 6 rei tha conflict, kaniw kang khou, kaniw lung khou external conflict, internal conflict pamei ta aniu how puni. Tang ta 7 to 12 ta kai tha consecration, swn than datmei, khatni 13 ta cleansing, mi tuang panguh hei broadly outline sw bam nuh e. Kumna sai mata kha zauc hei Nehemiah tuang concern for the city of Jerusalem. Mi ta tei aniu mata kha kathay khang the. Hei kumna kandih khou hei problem swmei hei, problem swmei hei naimei hei, nai makmei bammei hei. Problem naimei hei tabui kumna problem ta thow responsible ta heikum tha gay ni tuang e, heikum tha pi tuang problem ta solve sw tuang ki twmei hei discuss swmei, khat thu mpeyna elaymei tuang de. Tiki mi tuang problem khou ta gutna involve sw lana action lou nimei twmei maansei hei aniu kage nai e. Heipu kumhmei maansei tikiu Ezra hei, sorry, Ezra ta tian the, Nehemiah hei maansei, kumhmeipu maansei akhat e twna sa tuang e. Kadallou thaymei, the one who cares for his city. Kamei hei tabui kumhmei bo, Babylon khou puatmei, Persia khou puatmei maansei di the. Kapu kapouc hei na captive sw kan tingkum phay hu na kaina lungcloumei, kamei thu Jerusalem city ni tatzat mak e. Kacham mana sw e pla de, kapu kapouc hei rui na captive lana kai lungc a Persia khou foreign city khou puan patmei nu de. Kum sw tiki kamei ta past tradition, Israelmei tuang tradition ta kamei lungh gutna kathay e. Kumna kage naimei ntaw ntaw khang needs of the present khang kamei care sw e. Kumna katuang future khang, katuang zat tuang future ta kamei mpeyna lungh gutloumei. He cares for his heritage and ancestral city and for the glory of God. Ravguangc tuang hym daina talou kamei, kahu hang David tuang ganv khou golden age, hym daina lungclou kamei tuang pary kaguay ta kamei thayna khwan e. Kumna mi tuang pary khou, mi tuang huayneymei katuang ravsuai hei zaeng the, Ravguangc tuang charimei tuang talou kamei tuang ta padik aniu how e. Kumna mi tuang Ravguangc tuang, Ravguangc rui na Nehemiah khou concern diloumei concern kiu aniu mata khat kalang kathumh mak zauc kai khou ning e. Kumna concern naimei kiu tabui kumna how bo. Kamei katuang taanv khou, Ravguangc tuang, Ravguangc na kakhou tiiloumei tuang concern hei tabui kumna kalang kathumh zauc kai khou, reymei khou information, concern naimei khat rui na ganv khat tuang information collect sw puni. Information ta thay tang e thei kaneimei kai khou information intercession and intention. Mi tuang sub topic bang khou ta kha kumna katha khou ning e. Kumna Nehemiah hei information lou khang question kasano pu Hanani twmei pu khou than khwan e twna sa e. Hanani twmei pu hei Jerusalem khou rui na han guang datmei tuang pu the. Han guang de twna tabui kumhna lungc gay cho, Israel khou ka Jerusalem mei tuang city lam khou tabui kum kumhna lungc bam cho twna thanmei khou kamei rui ndauh khwan e. Those who survive the exile are in great trouble and distress. The wall of Jerusalem is broken down and its gate have been burned with fire. Kumna Nehemiah rui Susa twmei tuang city khou, capital tuang, Persia mei tuang capital the. Hei ta lungc bammei hei generation before, kahu hang Esther pary aniu sw e. Esther rui lungcloumei tuang, Esther rui lemo swloumei tuang guangcdic ta the. Kumna mi tuang guangc khou tau hei Nehemiah rui na serve swmei guangc Artaxerxes hei Esther tuang stepson khou nge twna Bible scholar rui na sa e. Esther now thu ramh the. Mi cho tiki Esther tuang stepson swna, guangc swna bam dammei tuang ganv khou e twna sa e. Heikumna Esther hei ni katuang kazat khang rui twna kapanty risk swna palou kan mu the. Kumna kaguangc zat kai the, Joseph ni the, Daniel ni the, katuang zat khang rui twna kaniw tuang panty tii palou kanmei nunc pang the. Kumna mi tuang kahak ta Ezekiel sa, Nehemiah ni kumna sailuan khou tala dammei tuang the. Kumna Kislev twmei tuang bu hei Jihudimei tuang calendar khou zauc the, aniu tuang calendar khou November, December kak khou naimei tuang bu e tu e. In the 20th years of Artaxerxes, 20th years, tingkum Artaxerxes na guangc swmei tingkum sui takmei kum, Kislev twmei tuang bu khou twna sa e. Kumna kamei question thanmei hei mpeyna kage naimei tuang information lou khang question than hei mpeyna kage naimei the. Kumna Nehemiah khang that was just another routine day. Katuang mahou sa khang mata kai bammei tuang katuang duty khou chaengluan khou ariuna isam samna than tuang de. Kum sa tiki that question become the central part of his life. Katuang panty kha turning point twmei kiu, mi tuang lat khan than kha twna, katuang panty kha turning point ma taw kan e. Kumna aniu tuang panty kha ni, nang tuang mahou sa tuang taanv duan khou ta pat kan tiu. Tabui tabui thau khou ta pat kan tiu, Ravguangc na kasuloumei twmei hei. Ganv nang tuang conversation with your friends, maybe with your boss, maybe with your, tabui whoever. Ramhmei tha ganv khat tuang testimony khou ra pu, ganv khat tuang pary khou ra pu, Ravguangc rui kasulou ni twmei ganv khou kathiak kathiak mpeyna nai e. Hei bi khang ta aniu matatna lungc mak khou nai e. Ravguangc rui kasuloumei hei kathiak kathiak kasulou pui, tabui thiak kasulou pui cho thay mak ge. Tiki aniu lung kaguayna hei ganv kathuicna khou na laalouna open swna welcome swna bam khou Ravguangc rui kasuloumei hei mpeyna nai puni. Mi tuang nungc tei, mi tuang lat than than khou twna Nehemiah tuang turning point of his life. Mi tuang tang ta katuang panty kalaimei khatni katuang reformation phungmei tei mi tuang nungc tuang timei was just normal another day. Khou ta pat kan tuang e tuang e. Kumna atuang cousin pu khat ni Koreamei tuang movie zauc khou kapanty kala kamei khat nai e. Kamei school khou tana bammei tuang the, school zi theimei tuang the, Korea movie zauc khou. Kamei hei Koreamei tuang movie khou hero pu hei sw sui how bam ta howlou tuang. As, ani kum bam zani ni ta. Kamei school ku the ta the. Class 10 pass the, 12 pass the, ta thu graduation ta the. Kumna Ravguangc rui kasuloumei, ram the kathiak khou kasuloumei twmei hei, rap kalam mpeyna kathiak khan khatmei tw tuang e. Varieties of ways nai e tuang e. Kumna example zauc mak Moses hei ne, it was just another day. Kamei katuang lauziu gay nga ta bam tang dungc tei burning bush Ravguangc ta, Ravguangc rui kasulou kan e. Just a simple normal day. Kumna duang David hei ni lauziu gay nga ta bam khwan e, ning ma da da nga, Samuel rui kauc guang o twna kauc guang hei nunc ta anoint swlou the. Anoint swlouna guang, anoint swlou the. Tat ta kanmei tang tingkum gaisi dang dana guang sw ta kan the. Kumna Simon, Andrew, Peter, James kaniw just a normal day khou phay tamei kaniw tuang chaeng kau sa tat mak khwan e. Ki hei nunc ta Jisu rui kaulouna kaniw Jisu tuang student swna, disciple daihmei swna kaniw tuang panty kalai kan e. Hei zaeng khou aniu khou, kalak sa kam kumna Ravguangc na kachuloumei twmei ta openly aniu tuang lungning laalana matatna bammei tw the. Ravguangc na kachuloumei chaeng mpeyna nai e. Mei ta aniu zauc khang khe nai e ta sa tuang the. Kumna Nehemiah hei, mi tuang katuang khuay na si, katuang khuay khat sin si mak ge. Kapu kapouc khang tuang khuay di the. Kumna si kamei kalungning khou, lungning khou bak lana, khatni ai mi hei athau ding the twmei tuang kalungning khou responsibility kamei loumei ta, lou kam ta aniu how e. Mei tingkum phakhat kapaek hu hang pui tuang incident hu hang Jeremiah 15 tuang 5 khou Jeremiah rui na Ravguangc tuang lat kumna salam na e. For who will have pity on you, O Jerusalem? Or who will bemoan you, bemoan for you? Or who will turn you, who will turn aside and ask about how you are doing? Nang tabui kumna tho, Jerusalem khou tabui kumna thau rui si, nang ta thau kumna tu kumna dung kumna kum bam tho na thalou si nai puni dai chau twna salou khwan e. Mi tuang heikumhmei pu ta kiu Nehemiah sw bam khwan e tuang e. Ganv sa kumhmei thu information thay khang kage mak ge twna, ai kumhmei as thay bam ni mak ge, thay bam ni mak ge twmei hei sam e. Kalam khou thu information brings an obligation. Information aniu thay the ta mi ta obligation nai the. Mi tuang zaeng khou na thay zi e, thay zi e twmei ni mpey nai e. Mi sa tiki when we ignore facts, kalam ramh khat facts aniu ignore sw bam kha, that's the first step towards tragedy. Tasiat chari panimei tuang first step, right information ta aniu ignore swmei the tu e. Kumna aniu kha, we should be welcome to have a correct information. Nchumhmei tuang news, kalingmei, how painful it may be, kalingmei ta aniu thay khang, thay nina karam mak khang nai e tuang the. Kumna Nehemiah rui na, Nehemiah khou guang a than na Nehemiah khou dawmei ta three words can be, three words khou summarize na, remnant, ruined, and reproach. Remnant, nsaeklou duhmei, tasiat chari, ruin, khat, purut rui kamei, reproach, khan bam, lamei malmei malomei tuang nunc swna bam khwan the twna sa e. Kalou khou sa kanmei tu sa kan the. Nehemiah hei tabui zaeng khou rui kapu kapouc tuang mu, kathaylou makmei kamei puatmei bam si rap makmei tuang city lam khou adih anxious swna thay mak tu sa. Mi ta aniu kamei hei kaling thu kakhou concern nzianmei, kaza ta nzianmei, kaza ta nzianmei kiu tabui khou Ravguangc tu, Ravguangc ta nzianmei zaeng khou rui, kaza ta nzianmei zaeng khou na, mi ta kaza ta nzianmei zaeng khou mi tuang conscious swmei, anxious swmei tuang lungning ta na bam tuang e. Kumna 4 to 10 ta zauc e the, chapter 1 tuang verse 4 to 10 ta zauc e the. Mi hei thu Nehemiah tuang ravsuai the, intercession, Ravguangc khou kamei kapna cham di stumei ganv khou, I sat down and wept. For many days I mourned and fasted and prayed before God of heaven. Kamei chu ba ganv khou kamei dungc kai lana kap the. Kumna tingmik kaisi kamei kapna fasting sw the. Tingkauh tuang Ravguangc khou huayneyna fasting sw the, ta sa. Jews mei nunc khang thu tingkum khou fasting sw e hei biu de tu e. Mi tiki Nehemiah rui kumna sw o, kamei kapna fasting for many days. Kaza ta nzianmei kiu, Ravguangc ta nzianmei kiu, kapna huayneyna bam hei bu padeih daw the. Bu padeih daw kapna huayna bam khwan e. Kumna Nehemia hei ni Daniel kumna katuang kalummei bam naina Jerusalem khang kalumna bam la khang gay e. Kumna Nehemia rui na huayneymei kiu tabui kumna Ravguangc tuang promise swloumei ta kamei recognize swna huayney e. Ravguangc rui na Moses khou dincloumei tabui kumna nangniw alat piuna bammei tei thei suaihiamlou puni. Mi tiki alat piu mak nga tat ganv khou nangniw ta riaplou puni twmei hei Leviticus khou, Deuteronomy khou latdanv Ravguangc tuang latryan mpeyna nai e. Mi ta dei kaniw hei kumna ruin sw bam hei tabui zaeng khou cho twmei Nehemia recognize sw e. Kalam khou thu kamei hei kaniw hei Ravguangc tuang syang kalatna mi ta ryanra ryanriumei ta kaniw ryanra khay bam tuang e twmei kamei recognize sw the. Recognize swmei tei na rap makmei, mi tuang syang zaeng recognize swmei tei na rap makmei, Ravguangc tuang promise ni kaniw rui na, nangniw rui na tabui tabui bam khou ryanra bam sini akhou ngalan guang dei tu the, hei ta zay kariulou dat puni twmei tuang promise, Ravguangc tuang latryan tei ni kamei thay e. Kum ti bi zaeng rui mi tuang latryan tei claim swna kamei huayneyna kan tuang the. Kumna Nehemia tuang ravsuai hei, the great part of his prayer is devoted to confession. Kaniw paap kaliakmei, kamei huayneymei hei, apu apouc paap chaeng kualou o, apui apu, apu apouc tuang khuay kualou o twna huayney mak e. Aniu tuang khuay kualou o. Kamei ni paap swmei khou, khuay swmei ta kamei ni kazauh e. Kamei ni kazauh lana, kamei kumna kalum kan e. Mi tei aniu huayney nimei tuang, aniu khou nai ni tuang attitude the. Kumna maansei hei, aniu church hei Ravguangc tuang lat ni sa e, church hei one body, we are one body in Christ. Aniu ganv khat khat ta belong sw e. Ganv khat sw e mak khou meic guay ni ta kabiu e. Kumna pary hei zauc kai tha Akan twmei tuang pary ta aniu Israelmei rih sw tam ai twmei tuang kandih khou, kandih lana ta the, hei thu Eli khang kha ngam nuh kani dei tw bammei tuang ri dai, ri tei kaniw ngam mak khwan e. Ngam mak tei tabui zaeng khou sw bam kha, Akan twmei tuang paap zaeng khou rana mi tei ngam mak khwan e. Mi nungc tei Ravguangc rui kum sa bo, God said, the children of Israel committed a trespass, and the sin of Israel, and the Israel sinned and transgressed the covenant. Ganv khat na rui paap sw tuang de. Kumna tiki Israelmei nac nunc rui na paap sw the na Ravguangc sa e. Ganv khat rui paap sw mak khou meic guay ni ta kabiu the. Kumna mi tuang paap tei deal sw dat pw ganv khou Ravguangc rui na rih ngammei, zauc kaumei tiilou dat kan e. Kumna aniu sa kam kumna aniu hei church khou swmei hei ganv khat rui na paap sw mak khou meic guay ni ta kabiu tuang the. Ganv khat rui na gaymei ganv khou meic guay ni ta gaymei ti guang tuang the. Ganv khat rui na mbiakmei bam khat ta bam ganv khou aniu tuang church tuang phuamling kapwm tuang responsibility e. Finger point swna hei zaeng khou rui, hei zaeng khou, hei le zaeng khou rui twna point sw khou mei hei. Kumna sw tiki ryanra khaengmei pat bam ganv ta nang ai ni include swna azaeng khou rui ni pat bam tuang e twna aniu recognize sw kage na e tuang e. Kumna sam kai khou. Kumna, but if you return to me and obey my commandment, then even if your exiled people are in the farthest horizon, verse 9 kata, I will gather them from there and bring them to the place I have chosen as a dwelling place for my name. Mi hei Ravguangc rui na promise loumei ta tei Nehemiah rui na quote sw tuang e. Nang tuang lat ni kumna nai cho? Nang tuang promise loumei ta ningtowlou da ro. Ningtowlou dana kamut kamei bammei tuang city ti hei nang rui na restore swlou da ro twna huayney tuang the. Kumna huayney the, Nehemiah tuang model aniu thay khang nam hei, he sat down and cried, knelt down to pray, and then stood up to do the work. Mi hei the. Nehemiah rui na huayneymei. Aniu thu kaganv gay khou aniu plan project sa ra, mi ta sw hei mi ta sw khang plan swlou tang, mi hei tiguang tang thuilou de twna aniu tuang project ta Ravguangc khou present sw. Mi tei latmei tuang approach tei. Huayney rey lana, Ravguangc rui na aniu khou, aniu tuang lungning khou, aniu tuang lung khou tiiloumei ta tei follow swna tatmei hei nchumhmei tuang the. Kumna hei huayneymei kiu tabui kum bo. Ganv khat thu, ganv khat numei tuang action hei tuan khang ge nai the twmei kamei lwm the. Kumna kamei hei tuan ngammei masei e twmei kamei volunteer sw pat tuang the, katuang intention hei. Kamei hei Ravguangc rui na chuloumei lung khou kamei hei tat ni the. Ravguangc rui na nuhlou e ta thu, mi tuang Ravguangc kaina bammei tuang city wall tei kiu reveal sw dat khang kamei tat ni the twmei hei kalungning khou nai khou e. Kum sa tiki mi daw tei guangc tuang lungkuat, guangc tuang kaniw rey simei twmei Eastern monarch hei mpeyna si hak kamei tuang de. Kumna Esther tuang pary ka tha e. Kamei guangc now sw bam khwan sini, guangc khang petition gu tii nimei hei kalung katuang mood gay bam nang e tei the. Tii ta kasu taw puni. Mood si nang e tei the. Guangc now bam kan de, thau bam kan de, swluai ho, swluai, luai, luai ra. Kumna Nehemiah rui na guangc khou, guangna kasu nimei twmei hei mpeyna kalungning hei mei test of faith lwmmei tuang zaengzaenghmei hei dai hak kamei tuang the. Kapiti zaeng khou na, kamei rui na, mei tuang luaimei zaeng khou ta zauc kai tei the. Give your servant success today by granting him, him kiu tabui, guangc sa tuang e, favor in the presence of this man. Kumna, Ravguangc tuang, sorry, guangc mo khou kamei guangmei ganv khou, guangc tuang favor lou tow khang hei, kamei kalummei hei, kalummei pu, kabu kana ai kalum kai tuang the. Kumna thangc khou zauc kai de the, Ravguangc rui approach sw pary ta aniu ze how de puni. Kasa kamei kumna, kamei mood sina khou gu ra the. Kaniw guangc kalou sa kumna, guangc tuang cupbearer hei, kaniw lwn sw gay na dress pi sw na, meic zaeng simei lwn sw bam nuh mak ge. Kumna kazaeng simei lwn how mak ganv khou, tabui kumna ra ma tu tha ni pha, nang atu fit sw mak khe, thei swluai tho, swluai ra khang de. Kumna tuang ganv ta Eastern monarch tuang power ki dictatorship ki mpeyna tan hak kamei, cruel sw kamei tuang de. Kum sa tiki, Ravguangc tuang lat ta, Ravguangc tuang promise azuh ta kamei thay e, Nehemiah rui na. Kum zaeng rui Proverbs khou ni philou e. The king's heart is in the hand of the Lord. He directs it like a water course wherever he please. Kamei rui ningningmei thi hang direct sw ta khang, Ravguangc tuang lungning ta, Ravguangc tuang baanc khou nai e. Mi tuang promise ta kamei thay pui zaeng khou na, kamei cruel sw hamei tuang guangc sw bam khou, guangc tuang simrui sw bam khou sini, mi tuang favor ta lou tow khang kamei kalum khou e. Ma kalum ma, Ravguangc tuang favor kiu, Ravguangc tuang simrui tuang taanv ta khang kiu, ma, guangc tuang favor kamei kage nai e. Kalam thu, mi tuang ganv kata bammei hei, Nehemiah rui na hui tuang guangcdic kata bam mak khou ne the, kamei hei zu tualou kamei tuang taanv ta ta ngam ni ta ramei. Kalam thu guangc tuang support kage nai e, mi tuang mpeyna taanv daihmei ta khang. Kumti pui zaeng khou kamei rui na huayneymei twmei kiu, huayney rui na kamei ta ngammei tuang taanv ta khang huayneymei kiu, Ravguangc tuang lat ta kamei claim sw rui na dan kai tuang the. Kumna huayneymei twmei pa hei, prayer keeps your heart and head in balance ta. Aniu huayney, aniu tuang lung, aniu tuang swn hei balance sw. So your burden does not make impatient to run ahead of the Lord and ruin everything. Aniu man kaganv kha, kaganv ganv khou, lungning khou purit naimei ganv khou, Ravguangc tuang plan ta tat kana aniu nikmei swmei ganv mpeyna nai. Mi ta tei sw mak khang, aniu huayneymei rui na, aniu tuang heart khatni head hei balance sw e twna sa e. Kalam huayneymei twmei hei mpeyna kage nai e. Lou sa kamei tu kumna, kamei hei huayneymei, huayney rey lana katuang taanv ta taanv kham khang kamei sw e. Kumna Nehemiah hei katuang guangcdic khou ta, mi tuang guangcdic khou ta kamei comfort swna, Kakhang thu kiu o tuang khan simei. Mi tuang Israelmei tuang Jerusalem tuang concern azuh guay ta ma ignore lou ra ma kamei reyna kha bam ma nuh tuang de. Mei tiki Ravguangc tuang comfort, Ravguangc tuang palace bam tuang comfort khatni security azuh kaguay ta kamei sacrifice sw ngam diu lana katuang zaat khang concern nai pui zaeng khang kamei mataanc pat kanmei ta how the. Kumna mi tuang taanv kaguay ki tabui kum how bo. Kumna kahow tuang kamei, he is a caring person. He is a person of concern for other people. Kumna Abraham rui na ne Lot khang concern nai pui zaeng khou rui na kamei Sodom khou rui kam ta lou duak la kan e. Moses rui na kazaat tang concern nai pui zaeng khou rui na kamei guangc khou guang a, guangc ta fight sw lana Israelmei zaat ta zay kuan patlou kan e. Esther rui na kalou sa kum the, katuang panty risk khou lou lana katuang zaat ta kalou kan e. Kumna Paul rui na katuang panty risk azuh lou lana Ravguangc tuang lat hei gaychamv hei kandih pum khou ziliklou the. Mi tuang kaganv ta kadalou thaymei maansei ta ntau Ravguangc na aniu khou ni ntau ta hei ni kauna bam e, kage naina bam e. God is looking, still looking for the people who care. People like Nehemiah, who care enough to ask for the facts, weep over the needs, pray for God's help, and then volunteer to get the job done. Ravguangc tuang rui na aniu khou ta taloumei Nehemiah tuang panty kha, Nehemiah tuang ta kahak ta, ta khang sw mak bam nuh e. Nang tuang office khou, nang tuang school khou, nang tuang taanv bam khou, nang tuang influence azuh mpeyna kage nai bam e. Kazo kazo khou Ravguangc na taanv talou khang mpeyna nai e. Nang ai mi tuang bam khou bammei kiu, tabui zaeng khou bam tu, Ravguangc rui nuhloumei ganv twna. Ai mi tuang bam khou, nang mi tuang bam khou tu, mi tuang purpose kiu fulfill sw khang aniu Ravguangc khou huayneyna lung kage nai. Tau ganv khou hei Christian hei, Christianmei nunc mpeyna kage nai bam the. Tau kandih hei kaganv si the. Christianmei ta rariumei ni mpeyna naina bam e. Kumna sw tiki government office khou Christianmei tuang officer kage nai, politics khou Christianmei involve sw kage nai the. Heikumna Christian involve swmei kiu kazei khat ta lap luplou lana kaniw thei, kaniw lat na conform sw khang ramei. Kumna sw tiki nang ai Christian swmei kiu kalak tamei kiu transformation phung kha, nang tuang taanv bam khou, nang tuang office khou, nang ai ro khou thaymei, ro ta thaymei tuang maansei thei twmei tuang influence kiu lung pat khang nang ai ta kage naina. Nehemiah kumna kadalou thaymei maansei, nchumhmei Ravguangc ta thaymei, nchumhmei ganv khou, nchumhmei ganv khou approach sw thaymei maansei ta kage naina. Mi tuang ganv tiki Ravguangc rui na nang ta ni ata ni piulou khang tabui thiak khou kalou pun cho thay mak khe. Twbam khwan sini nang ai hei ni Moses, Nehemiah kumna katuang zaat khang concern namei maansei, Ravguangc khou, Ravguangc ta nzianmei zaeng khou kazaat khang concern namei maansei, khatni katuang situation, katuang environment, katuang culture kaguay kha sensitive swmei maansei meic kathuicna sw khou twmei hei Nehemiah tuang panty khang na mata khat kathaylou tuang the. Swlou thaloumei guay khou rui tuang suaihiam naimei sw di o. Kage nai rammei khatni aniu khang bumaengh tuang panty khou tina kalualoumei, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng pa patlouna sharing swloumei, ru khou Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw kan diu. Heikumna ntau thu, mathangc khou kumna takei da ra kho, lwmloumei kathuicna rui na, taanna tang gay mak nga taanc bam nimei tuang tak tu, khatni taanv thau, maniat tak tu tei chakhwang champouh swmei, khatni aniu rui nzianmei, aniu tuang pastor khang kumna taanv duan tei nsinloumei tuang the. Taanv duan tei taanna khang kadaw gaymei latow the. Rang zauzian ta thungc ku the. Aniu khang pary gaymei ni kingtow. Khou tu kaluai dana sei, mi tuang tak tu ni tu dat khang kadaw gaymei latowmei khang ta Ravguangc ta thungc ku the. Kaneimei khou aniu pary gaymei kingtow kamei kum, Ravguangc lat piumei, kata zianmei guay rui na mei tuang tak tu hei ni tu dat khang aniu chwndanv bammei ganv khou, meic guayna chwndanv bam pu o twmei hei kariakmei tuang the. Sei aniu maniat tak tu khou taanc khalou khang, Phuamling tuang leader gaanv pungu tei kau dat khang the. Reymei khou aniu chakhwang swmei elders za Nthan guang tani kawpui tuang the, kaneimei khou associate pastor, thumhmei khou taw pari raraumei za Zaeng, ni padeihmei khou sei za Mizau tani kawpui tuang e, kumlana pungumei khou za Lia, aniu ganv ta khat guanglou di khang thaymei tuang the. Thuanc ku the. Isaiah chapter 40, verse 28 through 31 tei palou khang the. Kumna sa e, Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the end, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young man shall utterly fail. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Mi Isaiah muhzwng rui na hyloumei tei sei pa bam tuang e. Kairungh la khou ni dui rui na para khou explain sw gay lak khe. Nangniw thay makna cho? Nangniw chu makna cho? Ringhpouc hei tingsaengzaeng Ravguangc e, kandih kapwm damcloumeipu e, kamei ryanra mak ge khatni lak mak ge. Kalungning meic ganv khatna rui sini thay tang mak ge. Suanna ryanra bammei nunc ta kamei rui tiitalou e. Chabuan nunc ni nsuan kei de, alau nunc ni laa kei de, tiki Ringhpouc khou nganglou bammei nunc thu kaniw pumtan tii kaluanlou bam puni. Kaniw tei mouc kauh thangc, mouc kauh kum samku puni, kaniw pak sini lak lak ge, kaniw tat bam sini nsuan kei lak ge. Mi hei muhzwng Isaiah rui na saloumei tei sei aniu khou pa bam tuang the. Sei aniu tingkum kathan pat bi ganv khou, aniu khang pari gaymei, thauna gaymei, kaganv gaymei ganv khang rui pilou nimei, maansei azuh Nehemia kummei tei aniu khang remind swloumei tei thuanc ku the. Hei ta kumna sei thu nang aniu guay hei, aniu pang khou Nehemia kummei ganv khatna ra mak khe. Khrista kumloumei guay tha, ta ni the, swan ni the, kalat piu ni the na guangmei guay the. Sei tingkum kathan patna aniu neihlana tagut bam e, ki kakhou nganglou mak ge ta tha, aniu tingkum ta suak mak bam nuh e. Ringhpouc khou nganglou bammei nunc thu pumtan tii kaluanlou e. Tingkum khummei khou Ravguangc rui zaylou puni. Ringhpouc khou nganglou bammei guay thu kaniw pak sini pak ryanra lak ge. Ringhpouc khou lwmlou bammei guay thu kaniw tat bam sini nsuan kei lak ge, tu the. Chabuan ta ki, pandam tiimei hei, chabuan ta sa kidamei hei, chabuan ganv khou pumtan gaymei ganv tina the. Alau khou rui daic thauna chabuan ganv khou pumtan gay the. Chabuan ganv tei luai kai kani tei suan kei ta kani the. Maansei ta mung luan khou sa tina the. Hei tu kumna, lwmmei tuang pheykamv khou ni, aniu pumc gay kare bam khou, lwmmei suan kei datmei tuang makna Ravguangc khou nganglou bi ganv khou thu, alau kan thau mak khe. Ravguangc rui na pumtan tiilou tan tana bammei tuang panty tei, neihlamei khwan thaymei bammei panty tei khwan bam puni twmei hei tuang Bible khou rui na aseimei guayna khou tii ningtowlou nimei tuang the. Sikum tingkum khummei khou ni asei kari khouna, dollar nung suang aniu gay hian khou tw mak ge, dollar nung ning gay bam de, tangkhin keimei tuang makna gay ku bam khou twmei hei mi guayna khou kariamei tuang the. Kata Kaipouc Khrista ta zianmei khou, katuang latdanv piumei khou, lat gay lu gay samei khou, kani kaikhunc khou, charai tuang khou, phuamling tuang tanduan guay khou, suaihiam la tuangmei tuang tingkum sw khou, kalat piumei guay rui mi hei taanv khang the. Na thuanc ku the. Na tau aniu mani tak tu tuang nthanmei tuang table guangmei ganv khou, thow kummei aniu local church khou rui na discipline khou bammei kummei nai bam khwan e the. Phuamling tuang leaders guay rui na mi tuang hei nthanmei tuang taektw hei zan gang bam sini aniu silou mak khang zaenghuaymei tuang the. Kaneimei khou rui na, nang ai maansei pha bam sini, chabuan puipu bam khwan sini, baptize swlou makmei guay thu, mi hei silou ri khou, nang sinuhmei ganv, zangnuhmei ganv, nai dat puni de twmei ta salou nimei tuang the. Aniu mata khat bi guang gay khou. Zanmei guay aniu panty hei tingkum kathan pat dat the twna aniu neihla bam khwan e. Aniu panty hei ni tingkum hei kasing gay ku bam the. Lwmmei tuang pheykamv khou thu, kumhmei tuang lulung khou bam tu cho twmei aniu meic rana mata khat kakhan zauc khou. Nthanmei Kaipouc Jisu, ani hymdaihmei Ravguangc ta kiu nang ariu khang biu bam tha, chamdanv bam tha. Ai thu chamdanv bam the twna bammei guay ni gay hak the. Katingmei pum aniu Ravguangc ta ariu khang chamdanv bam nina the. Asei ai Ravguangc ta ariu khang nang chang mak e, khang taanv tinmei di he twna bammei tuang ganv aniu khou nai bam tu cho. Zanmei guay, mi hei kakhou lwmloumei guay rui taanv tho twna talou bammei tei, salou bammei tei aniu latpiumei swna aniu nthanmei tuang manet daktu mei tuang khou paeng khou aniu guang dat khou. Ai ravkai gang bi zaeng rui mi hei ai taanv twmei ke the, tu tu mak ge the, zang tu mak ge the, arup arianmei guay rui na how gay pulak khe mei lungning tei aniu ganv kei khou. Kamei rui na, Kaipouc Khrista rui na kadiloumei tei aniu ningtow e. Zianmei naina, niamh keyna, mi tuang khou baeng khou guang khou. Tiki aniu khou Ravguangc ta, anei kakhou kungmei tuang nai bammei hei, maansei lulung sw bi zaeng khou rui, paap kandih khou lungh bi zaeng khou rui aniu khou katuakmei paap rui na tikhammei tuang hei nai rap nai rap the. Hei guay ta ni kungmei tuang mak khe. Kakhou guangmei ganv khou, lunghlaic guangmei ganv khou, kamei rui aniu ta zauzianlou e, aniu tuang paap guay kuaklou e. Aniu mata khat, aniu lungning, Ravguangc ta aniu mikzau, aniu lungning mikzau khou rui mata khat phaeng khou. Kaipouc ringhmei Ravguangc na daina thuanc ku pi tuang the. Nang tuang nthanmei tuang lat khou hyloumei ta aniu pa tow the, swan tow the, thuanc ku the. Aniu hei swan bam khwan sini, pamei bam khwan sini, nang Nac Mpouh tuang tandai taloumei khou rui na khatni kazauzian gaymei pang khou rui na aniu ta thuaklou the, gulou the. Aniu khang gaymei, ringh bam gaymei, tingkauh kai gut khang, nang le bam cham khang nuhloumei khang thuanc ku pi tuang the. Ki hei dak khou kandih khou lungc bam san, nang rui na lwmmei guay khang bam chamdanv khang takmei ganv khou, khatni lwmmei guay ta laa khang guang dat punimei ganv khou, mi hei taanc bam tho twna saloumei tei, si sei aniu taanv khang guang e. Kadaw gaymei na tow dat the. Ki maansei sw pi zaeng khou aniu lungning khou silou khatlou kamei, aniu satuanlou kamei, kakhat maloumei, twma zang maloumei, nang rui kahaw makmei tuang thiak khou lulung khou lungclou kamei, azuh guay tei nai bam khwan ni the. Kaipouc le, nang rui na kuaklou pu. Aniu hei, ai hei chui bam khwan sini, ai hei arana kum bam the twmei tuang situation, condition, chin thay makna lungc bammei tuang ganv peyna nai e. Kina tuang zauzian gaymei pang rui ni ta gulou dat, kuaklou dat datmei khang ta thuanc ku pi tuang the. Sei nang na guay rui na, mi tuang ganv bammei hei, aniu lungning kaguayna khou, thowmei lungning ryanrana bammei guay tei nang khou guangmei ganv khou, nang rui phungc khalou e. Sei ni aniu lungning kaikham guay nang rui laanc patlou o, chuzaenghmei tiilou o, neihlamei tiilou o. Nang khou nganglou pi ganv khou, kauh samhmei mouc rui na, du hakna sam bam khwan sini, kakhou rakmei tuang makna sam dat bam khou, nang rui pumtan tiilou puni twna sa the. Aniu phay rui ta bam sini tat ryanra lak e twna sa e. Sei ni tingkum kahouhmei tuang kaganv khou, mi tuang kaganv gaymei tiiloumei thuanc ku pi tuang the. Nang tuang latdanv tei piuna lungc bam ngam khang, nang ta zian bam ngam khang, gayranmei tuang chaengkam tei swlou pu o twna, aniu lung, aniu pumc kaguay hei nang khou silou dat re, nang rui sianlou pu tho. Kaipouc Jisu zanc khou thuanc ku nuh nai e. Amen. Kaipouc Khrista rui na kadiloumei tei, kamei rui na tian tei bibak lana, mi hei atei the na kadiloumei tei, sei aniu khou ni, that represent the flesh and the body of Christ. Mei ta ningtowmei swna nangniw latpiumei swna taanv tho twna sei aniu khou tian nai bam the. Kaneimei khou, guangc tei sinthaulana, drakha dui tei sinthaulana, kamei rui kadilou the. Mei hei nangniw ngam bi kam, Zang tho, ata ningtowna tuang latdanv piuna bam tho. Mi hei tabui rui dinc bo, cross khou kailou punimei katuang zei tei represent sw tuang the. Mi maansei rui kasiamhloumei tuang tian, maansei rui kasiamhloumei tuang darkha dui ruang khwan sini, Kaipouc Khrista ta zianmei swna, maniatmei ta naina, kalat piumei swna, lat piumei swna aniu kalwmloumei guay rui mi hei aniu taanv thau puni the. Phuamling tuang leaders guay ruina mi hei zan kanmei ganv khou, meic guayna tu zang cham khang satow dat mak san ruina mei sini tian khatni darkha dui hei silou bam pu o twmei hei karianmei tuang the. Kumna thei mi tuang tian khatni darkha dui hei phuamling tuang leaders guay rui neihlana zan bam puni. Mata khat Ravguangc ta thuanc kulou khang, zaumei zau tei, neihlamei tuang thuanc kumei tuang ravsuai kalumlou di khang tha kawmei tuang the. Areyna pi bam kalou the, kanei. Nzianmei Ravguangc, kak khang daihmei niw pu, damcloumei Ravguangc, aniu ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista, nang ta aniu thuanc ku the, sei hei. Tingkum 2026 tuang reyliangmei tuang Sunday khou, sei hei na bang aniu guay, lwmmei nunc guay tei, ruina zang gu kaduailou tana, pi bam khou, nang ta thuanc dat khang, Ravguangc aniu guay tuang duan kaguayna khou tiikulou dat khang, kaganv gay pitlou the, kumna ta khang ganv hei, aniu maniat tuang tak tu hei aniu guay tunimei tuang ganv hei Ravguangc nang khou silou the, aniu guay tamchan punimei kaguay, aniu ta kai nimei tuang duan kaguay hei Ravguangc nang khou silou the. Nang zei rui aniu guay ta swn thatlouna Ravguangc na hymdaih khou si swlou tho. Aniu guay tuang lungning tei Ravguangc nang pam khou mbuna guangmei sw diu khang, Ravguangc Jisu Khrista thamzan thuanc kuna hei nei tuang the, Jisu zanc khou. Amen. Aniu siamruai swmei guay rui na, zang guangmei ganv khou thow kumhmei hamh towlou makmei nai bam tini, meic guayna phang tow kan the twmei lwm gaymei tuang the. Kum kani thei, aniu Khrista tuang latpiumei swna, kana ling swmei swna, neihlana mi tuang thian khatni drakha dui hei aniu mata khat sinthau chamlou khou. Thuanc ku the hymdaihmei ringhmei Ravguangc. Nang tuang program guay tei aniu kaguayna thay tang mak ge. Ki aniu khang thei nuhmei kaguay hei nang rui sw talou the, nzianlou the, thuanc ku the. Sei ni nang ta thuanc kuna aniu tingkum kathan patmei tuang neihla bam the. Reymei tuang Sunday ni kadaw gayna tow the. Aniu tingmik sing tana aniu ni chak bam ta ram mak ge tiki, aniu taanc gay khang, mi tuang bu tuang khou taanc tow damei khang tei thuanc ku pi tuang the. Sei mei ni tiktu tu towmei twmei hei aniu talou mak ta nuh mak khe twmei tuang ram mak ge. Ki nang rui taanc o twmei kha latpiumei swna, taanc tow bammei khang thuanc ku pi tuang the. Nac Mpouh Kaipouc Khrista tuang zauzian rui na aniu meic guayna khou ramluai tan talouna, nang guangmei ta khwan lana bam khou, lat gay lu gay sa ngam khang, aniu tuang lat gay lu gaymei rui na, kheiliak rui na, Kaipouc Khrista tuang hymdaih lungcdauh ngam khang pumtan di lou tho. Siamruai swna talou bammei, pumni tuang leaders guay tini thuanc ku the. Kaniw rui taloumei bam kathuic khou, sasuanmei kathuic khou, nang ram gay ta lungcdauh tanmei sw kandiu. Hamh towlouna tu towloumei guay ni Khrista tuang kalingmei, gaymei nac nunc swna taloumei bam kathuic khou gaymei riu tei lungcdauh ta kandiu tho. Hei guay hei thuanc kuna Kaipouc zi zanc khou nei the. Amen. Thuanc ku the. Chakhwang champouh swmei aniu tuang pastor rui na, gayna taanchuina taloumei, khatni katuang kadaeng khou taloumei kaguayna ta ni Ravguangc zanc khou thuanc kumei tuang the. Kumna ntaw thu luai pat dat khang sw khou, luai pat makmei hu khou tithaymei kaganv khang kumna tiilou ni e. Society be thangc rui ram mak ge tu thei, church be thangc rui tithaylou nimei nai tu thei kumna kaganv tei kumna tiilou ni the. Youth guay khang information khatna tiilou ni the. Samna na salou the, sei hei naptu kariu khang church ruina youth guay khang syan kailou the. Kumna Christmas khou volunteers lou kummei, ram tei baihbaihmei taanv khou ryanra laklou kummei guay ta, sei nang nuhmei guay thu church office ta naptu kariu khang guanglou o twmei thaylou tuang the. Youth group khou ta pool kasiamhna vote sw tuang the ki vote tei mansei swlou thu mak khe, ravkai piang parap tei ganla makmei da khou voting tini sw zai maina suai mak nga swlou kham na arrangement sw gay khang. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Kumna mathangc khou tat kei dat khang sw khou, piang patmei lu tei aniu tuang worship team ruina kaganv laaloumei sw kandiu. Khatni mi tei luai kan e tu thei, nimloumei ravsuai tei aniu tuang chakhwang swmei, nzianmei, aniu tuang pastor ruina ravsuai tei suailou kan e thei mei tuang service hei thu luaimei sw puni the. Kumna akhatna khat thuanc kulou ni e. Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Khatni kaneimei khou aniu tuang chakhwang swmei aniu tuang pastor khatni atuang leaders kaguayna ta, khatni guang a bammei meic kathuicna ta Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauhmei tuang e. Thay mak sini, lui mak sini, chui mak sini, ai kumhmei ta ni twna mi tuang service hei zayloumei khang, kaganv tiiloumei khang tei Ravguangc zanc khou meic guayna ta ni, atuang leader swmei kaguayna ta ni thuanc ku the twmei tei kumna saloumei tuang the. Guang da makpui san Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui meic guayna khou lamluailoumei sw kandiu. Thuanc ku the. Ravguangc ta thuanc kuna meic guayna dingthauna swan chamlou khou. Mana tei bammei ta, tingkum ni kahouh dat the, aniu tuang annual assembly, business meeting hei bamzai puni the, kummei zaeng rui na, kaphuam kaphuam tuang khou kage naimei dimduan nuhmei guay tei, tingmik gaymei, kadaw gaymei laalouna dimthau di khang, tithay pi tuang the, youth guay ni, napna tu bam nuh mak khe, kage na naimei guay tei, meeting lana, GBM hei bamzai puni the, phuam kaguayna khou, staff guay khou, department kaguayna khou, Sunday school kaguayna khou tithay pi tuang the, leadership kalaimei tuang, hapdat nimei tuang, kaimei kummei kaguayna tei kaganv sana, niw chandan khou twmei hei kariammei tuang the. Meic guayna ta khat pi gum kai tei lum khou. Hymdaihmei ringhmei Ravguangc na daihna thuanc ku the. Aniu nang ta kalummei tuang program hei khou khui luaimei nganv nang rui khalou tuanglou e. Aniu khou tingsik pei reymei khou rui na khaeng ngamloumei tuang azuh rui pumtan nang rui tiilou e. Nang ta aniu hapta khou guang kariu rang guayna na kalum tuang kaganv gaymei towmei hei thuanc ku pi tuang the. Tau tu nang bangc puk rui pari gaymei aniu kingtowlouna, khatni maniat tiktu program hei gayna lou the. Kalumlou kummei tuang tanduan lu gaymei swlou kummei guay hei aniu ngammei kasang kaniw talou kan the. Nang rui na siamlou puni the, khatni nang rui na laalou puni the, mei lung gay pi tuang the. Tau tu mi tuang bam rui ta pat dat kani the. Hapta sansatmei khou kataanv taanv baina ta bam puni. Tingsik pei rianmei rui, katuakmei rui, khamnammei rui makna katuang katuang thow guay ta tat lana, guangnamei tuang Sunday khatni gayna ariu ta ngam khang meic guayna khou thiam thau khang nang bangc silou pi tuang the. Hei guay hei thuanc kuna ta niw ta zianmei kaipouc, Nazareth pu Jisu zanc khou thuanc kuna lwm gayna neihla hei tuang the. Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.